Nyob zoo ob tug hluas nkauj. Koj lub npe hu cas no yom? Hli los? Koj yog xeem Hmoob tsi? Los, puas tau muaj tus hlub no? Es yog ib yam tsis tau, yog kuv tsis tau muaj puas kam nrog kuv ua phooj ywg na yom? Los, koj zoo nkauj kawg yom. Nyob sawv daws nyob yom. Mej mus tas tsis tus no. Koj puas muaj Facebook? Puas kam qhia koj tus Facebook peb os, yog tias muaj cov phooj ywg nyob no pom koj yog nyiam nyiam thiab xav nrog koj kev npaj hais lus ua si no, koj thov koj qhia rau peb cov phooj ywg no tau kev npaj nrog koj ua si thiab yom. Hli Tsab los? Tus ID puas yog koj? Ces ua tsaug na yom. Tus ntawd kuj, nyob zoo. Koj loj siab kawg yom. Koj lub npe hu cas? Hu Liv los? Hu Liv los yog xeem Liv na? Hu Liv los? Xyoo no muaj pes tsawg xyoo os? 15 xyoo los? Yog koj 15 xyoos xwb kuv saib koj loj siab loj. Puas tau muaj tus hlub? Thov tig tig tom no yom. Muaj los tsis tau na? Tsis tau los. Liv, xyoo no puas tseem kawm ntawv os? Ha, tseem kawm los? Los kawm li cas xwb? Koj puas muaj nick Facebook? Liv. Liv, koj puas muaj nick Facebook na? Muaj. Hu li cas? Hu Liv Li li. Tus ID ntxiag puas yog koj na? Ha, yog los? Tsam tsis yog ne. Qhia yog na cov phooj ywg thiaj nrhiav tau. Ces ua tsaug na, koj zoo nkauj kawg li, vam tias muab lub tsiab peb cov no tas koj nrhiav tus zoo phim phim koj thiab. Ub, zoo nkauj kawg na, tus hluas nkauj no na. Kuv tsuas coj peb mus tham cov tod thiab na. Nyob zoo, nyob zoo. Ub, zoo nkauj kawg na. Hluas nkauj, koj lub npe hu cas ne yom? Hlau os? Koj yog xeem dab tsi? Xav koj muab daim khaum tsa nqa rhua peb thiaj pom zoo yom. Na, tig tig tom no. Koj hu yog ne ne? Hlau los? Koj xeem Hmoob Lis los? Yog. Zoo nkauj kawg yom. Koj puas muaj nick Face os? Koj lub nick Face cas? Hlau Li los, zoo kawg na. Puas tau muaj tus hlub? Los, yog ib yam cov phooj ywg nyob hauv no yog pom koj thiab Xav nrog koj kết bạn no koj puas kam thiab? Tab sis cov nyob hu Facebook thiab cov YouTube mas cov zoo nkauj lawm. Ho yog tsis zoo, xob xav cas lam tham no koj puas kam tham thiab? Xyoo no puas kawm ntawv? Xyoo no kawm li cas xwb? Lawv cuaj los? Lawv tsiv yog? Zoo siab na. Nej lub tsev nyob twg? Npas li. Txawm peb pem mej na yom. Peb mus pem mej peb seb mej nyob li cas noj li cas nej zoo nkauj li. Ces ua tsaug na, muab lub tsiab peb caug noj tais thov koj nrhiav los ib tug hlub zoo nraug thiab fim koj. Zoo nkauj kawg kawg na.